Me dest pê kir. Bulus Resul ji Kinîseyê Korintos ro Rîsalê Yozmîş kir ê didiyê ê sahê pêncê. Heger we vekir we got em hozir in, manê em bi hevdu ro bixwînin. Ê sahê pêncê oya dew yek. Emîn? Emîn? Em bi hevdu ro bixwînin? Rîsalê ê Bulus Resul ê didiyê ji Kinîseyê Korintos ro ê sahê pêncê Oya çend? Dewiya. Kam bav duro bixwînin ê kitob vê rane û ê kitob tene ne noko ser şoşeyekê derê dikonê ma ro mutebaa bike. Bûlos vê rîselê ji kinîsê ro dişînê û ji ma ro dişînê û ji ma ro xeber didê dibêjê Feiz nehnu alîmûn mexafet Reb nuqni' ennas we emma Allah feqed surna zahirîne lehu we ercu Innena qed surna zahirîn fî damaîrikum aydan. Li'nnena lesna nemdeh enfusina aydan ledeykum bel nu'tîkum fursa lil-iftixar min cihetîna liyekûn lekum cewab alellezîne yeftaxirûne bil-wecih la bil-qelb. Li'nnena in sirna muxtalîn felillah we in kunna aqilîn felekum. Li'nne muhabbetel-Mesîh تحصرنا إذ نحن نحسب هذا إنه إن كان واحد قد مات لأجل الجميع فالجميع إذا ماتوا. آية دو بينج وهو مات لأجل الجميع كي يعيش الأحياء فيما بعد لا لأنفسهم بل للذي مات لأجلهم وقام. إذ نحن من الآن لا نعرف أحدا حسب الجسد وإن كنا قد عرفنا المسيح حسب الجسد لكن الآن لا نعرفه بعد. آية دو حافت وإذ كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة الأشياء العتيقة قد مضت هو ذا الكل قد صار جديدا. آية دو حيشت ولكن الكل من الله الذي صالحنا لنفسه بيسوع المسيح وأعطانا خدمة المصالحة. دونها أي أن الله كان في المسيح مصالحا العالم لنفسه غير حاسبا لهم خطاياهم وواضعا فينا كلمة المصالحة. إذا نسعى كسفراء عن المسيح كأن الله يعظ بنا، نطلب عن المسيح تصالحوا مع الله لأنه جعل الذي لم يعرف خطيئة لأجلنا لنصير نحن بر الله فيه. أمين؟ أمين؟ أمين. بولس ji Kinîseyê Korintos re xeber dide bi sebebê bi sebebê şer ê di heyatê me de bû, bi sebebê gunehe ê di heyatê me de bû, gelîk mezin gelîk mezin navberê me û Xwedê de çêbû. Bolus ji me re xeber dide, dibêje heger gitte ayetê 20 te dixwîne, nefs ayetê me xwendine. Te ayet 20 dixwîne, ji me re xeber dide Bolus dibêje إذا نحن كسفراء عن المسيح كأن الله يعظ بنا نطلب عن المسيح تصالحوا مع الله. هەگەر گجارەکێ تا vê îşaret nizanî ez dixwazim ez te re xeber dim û heger gite zanî التكرار بعلم الشطار. اوكي؟ هەگەر گتێ دبینێ صليبين مسيح صليب نا يعني نا صدفة هونوكي چی رمزه گنده. رمزه صليب مسيح مبادرة بر دسته خود درش ما کر وی ام درخستن. وی مبادرة کر. هین ام گناهکار بین انجیل جمار خبر ده دبجه هین وین گناهکار بین و مسیح ناس ندکر لانی خودش جوا حز دکه لانی خودش جوا حز دکه تخیل کن هەگەر نۆڤبەرێ تەو لەویتە نۆڤبەرێ تەو قیزێتە و تشتێک چێبی و پڕ تشتێک مەزن بێ و گدێکێتە تەدی ئەو بۆفکیتە تەدی تە ئۆرتۆخ تە دەڕێ بەر قۆپی مرنێ تێ چ بکێ تێ تشتێ گی کری تێ دینیۆلیکی تێ بێژێ ملو ئەس کەزابێ خۆ خەڵۆس کەم تەمام مسیح خودێ نەفس بڤێ چاو لەمان نەڕی. Gunehiyê me, tiştê me kir û her kes ji me zonê di hewtê xwe de çi kiriye û çi nekiriye. Ji ber wê Xwedê dî em hindan e. Xwedê dî em dûr in. Xwedê dî em reht in. Û û mobênê me û Xwedê gelîk pir mezin çêbî. Em nikonin em çiqas karê rind dikin, em di diyo rind dikin, miqabilê wê em diho pîs dikin. Em du şû rind dikin, miqabilê ginde em bîsto pîs dikin. Xwedê se kir, Xwedê zeîfbînê min dî, Xwedê zeîfbînê te dî. Robî Mesîh şon manê çi bike? Manê me xelos ke ne li enî em rind in, ne li enî em musteheq in, manê çi? Li enî ji me hez kir. Hezkirin gi tiştî dike. Hezkirin gi tiştî dike. Heta lewma li Şerq el Ewsat vê tişt tehm nekiribe. Ji ber wê di ayetê 20 de ayetê 20 gewîn binirim miro bixwînin İz nes'a kesufera anil mesîh ke'enne Allah ya'izu bîna netlub anil mesîh Mesîh wextê bi destê min girt ez ke Mihemed ji Efrîn ke Kurd wextê Mesîh min xelos kir Wextê Mesîh min xelos kir, dûrê min çi ye? Dûrê min jî, wextê Mesîh destê xwe ji jor da, da min û bi destê min girt û min xelos kir, dûrê min çi ye? Dûrê min, hev dûrê min vê carê ez vê şûr bi xêncî xwe gînim. Hev bî dûrê min. Mihemed wek min te xelos kir û min vê tişt di hundir te de çand, Yanî bi selîbê Mesîh, bi hatinê Yesû el Mesîh di mîlad de em bi Xwedê re li hev hatin. Ne el heseb em çiqas rind in, heseb wî çiqas ji me hez kir. Ez xwestê ê dergîstî wextê tu dibêjî ez bi qurban te, hano tu dev qurban. Mesîh xwe kir qurban, manê min û te va. Hev qurban ê heqîqî ê rostî. Û tiştê ê ecêb tu dibînê hev çi dil hezkirine Xwedê ji me hez dike. Hezkirinê Xwedê qet teşbîhê hezkirinê însên nabe. Yanî hîn em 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 dûr bîn ji Mesîh, hîn me ser Mesîh difikirî tiştin efkarin cesedî me ser Mesîh difikirî, dibêje Mesîh xwe kir qurban manê we manê wîn çi bin? Manê wîn konibin herin ezmên. Mesîh cisrik çêkir, selîbê Mesîh cisrik çêkir, hegir ge ez û tu vi konibin herin heyat ebediyê. Hesebî karê me no, hesebî îmanê me ez dixwazim ez te re bêjim. Berî em îman kin, Mesîh ji me hez kir, xwe kir qurban manê me. Vê sibê hûn bi min re tiştekî bifikire. Wextê ez û tu vo hindo û wextê ez û tu vo em fetisî bîn di şevreşiyê de, fetisî bîn di gunehiyê xwe de. Mesîh çi çav li min rî û li te nirî heta xwe kir qurban manê te şexsî ye. Dixwazim tu bi vê çav bifikirê. Bi çi til çav li te dinirê? Hîro tu li vi derê ye, tu hazir e û tu vê mizgîniyê tu dibîsê. Hîn te Mesîh nas nedikir û hîn te îman nekiribî û hîn tu li heyatê xwe bî. Her kes ji me zanê heyatê ginde çûbî. Çi til hezkirin bî, Mesîh bi vê çav li me nirî heta xwe kir qurban. Bi gunehiyê te vo, bi rehtbînê me vo, bi şevreşiyê em tê de vono, no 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 no. Hezkirinê min dêlê ez te îxtiyar kim û ez te re bêjim ez xwe dikim qurban manê tu tu xelos bê. Heger gi kes konî bi emelê xwe xelos bo, Mesîh nedihat. Gi kes konî bi edet û tiqûso xelos bo, Mesîh nedihat. Bes Mesîh hat, manê bibêjê ne hesebî ez zanim em ser vê tişt terbiye bûn, em ser vê tişt mezin bûn, em kê li cinetê, li pişê cinetê û cehnimê bisekinin û mîzan kê hebe, mîzan kê hebe û her kes qonder hesenetê ginde ew seyîetê ginde ekê here cinetê ew no. Ez dixwazim ez te bêjim heger gi hesebî rindbînê me ye em yek cinetê no bînin. Hev hûn mizgîni vê sibê ji me re. Xêr e, lenî em heqîqî bin. Em heqîqî bin, her kes eno eşkere be bi xwe re. Ê rûyê heger ge ev zimanî xwe gunehiyê rakim, Ez bi fikrê xwe hezor tiştî dikim. Bi dilî xwe em hezor tiştî dikin, bi çavê xwe em hezor tiştî dikin, bi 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 meşairê xwe em hezor tiştî dikin. Em nikonin, em bi tebîetê xwe nikonin. Em mihtoc in, em mihtoc in wek berê me qurban diqedimand, me digot ya Xudan xwînê vê qurban Xwedê ber qedo belokê ji ber min û aîlê min ve. Dixurî ya? Me giyo qurban dikir ha? Me qurban dikir, me xêr em qurbanê dikin, lenî em zanin em zeîf in. Xêr em qurbanê dikin, lenî em zanin em gunehkar in. Xêr em qurbanê dikin, lenî em dibêjin vê xwîn ê tê rijandin ji ber gunehiyê min û qiçkê min û kulfetî min ve we rijandin. Texeyel kin em çiqas muqtenî bîn, eger gi xwînê qurbanekî, xwînê biznekê, xwînê çêlekê konê ber gunehiyê me kefê. Lê çû xwînê Yesûa el Mesîh. Ê bîla eyb, xwîneke pîroz, xwîneke pak, xwîneke biha çû konê min û te paqij bike. Bi çi tonî? Artix em ne mihtac qurban in, lenî Xwedê qurban ji me re şand. Û hev remzê ê qurban bi ser ket. Ji ber wê di mîladê Mesîh de em tînin bîrê xwe Ino çû Mesîh li me nirî û hîn em gunehkar bîn, û çû Mesîh li bi vê çav li me nirî, we nehnu ba'd xutat mat el-Mesîh min eclîna. Ez dixwazim vê sibê ewel tişt, ewel tişt em bielmin ji Mesîh, ji mîladê Yesû el-Mesîh, Heger gi çiqas şexsekî gunehkar bê, çiqas şexsekî pîs bê, heger gi bi te re di kinîsê de bê, gi bi te re di xizmet de bê, gi di aîlê te de bê, ez dixwazim ez te re bêjim, wek Mesîh bi vê çav li me nirî hûn em gunehkar in, ez dixwazim ez te re bêjim, dorê me çi ye? Dorê me em jî li xêncî xwe binirin, Vê keso hindo ye. Vê keso di çavî Xwedê de bo ye. Eşxostin heye em bi çavekî lê dinirin em dibêjin hoşo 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 vê şexso di çavê min de heqîr e. Vê şexso di çavê min de vê qîmet e. Ez dixwazim ez te re bêjim di mîladê Yesû el-Mesîh de Yesû el-Mesîh manê vê qerar şexs kir xwînê xwe birjînê. Wek Mesîh bi vê çav li te nirî hîro emîn emîn. Em jî ku nibin bi vê çav li hev dibinirin. Îro her kes ji me hano şexsî in, me hano tehdîr dikir. Xwedê pir tişt hano li ber min elimand. Min digot ya Rab vê çavê min hano vê çavê min pok bike. Milo ez ku nibim qiçkê te pok bibînim. Heta alem ê te nos noke ku nibim pok bibînim. Ya Rab çavê min çavê min pîroz bike, çavê min biqetisîn. Manê wek te ya Xudan. Xelkin Mesîh bi çi çav li mer Esemîrê nirî? Hîî. Wê jinkê zinehkor Mesîh bi çi çav lê nirî? Ez dixwazim ez ji pirs bikim Mesîhî bî? Alo? Wê jinik Mesîhî bî? Ez dixwazim notên kinîsê em bi çi çav li wan dinirin? Gunehkor e nemeriye cî xwe cehnime? Lê çi? Wê şexsê kûr bon Mesîh kir, Yebne Dawud irhemnî. Mesîh bi çi çav lê nirê? Ji ber wê di mîlad de, di mîladê Mesîh de em dibêjin ya Xudan nirînê me ji hevdu re bixeyrîne. Û vê te em çû av kirin bi hezkirinê xwe, te em av kirin bi nimetê xwe. Li ber me bielîne em jî ku nibin ji xêncî xwe re av kin. Heba wîn zanin avkirin çi ye? Avkirin an ortox e temen ji te naxwazim. Ez naxwazim te hesab bidê. Min ji ber te vedo. Dengkirin çiqas qulay ye. Sah? Tu zanê kesek bi heqî te şaşî bibê û tu bibêjê tu wînê ser xwe, tu wînê bîrê xwe, tu bibêjê wek Mesîh ji ber min ve temen do. Ez jî te av dikim bîdûnî tu tişt bike. Bîdûnî tu were î'tîzar bike. Em çiqas mihtacin vê sibê Xwedê îmanê me bilind bike. Em çiqas mihtacin. Xwedê çiqas eşxas tînê bîrê me em bi çavekê ne lê dinirin he. Heta derveyî vê kinîsê heye. Heta ne bes kinîsê de vê tişe derveyî kinîsê jî heye. Ême ke miletê Kurd em pir hev di zû xwîn derdixin. Ema tu çete ye, tu xewîn e, tu emîl e, tu nizam çîk e, tu tu tîm e, mît e. Tu mît e, tu nizam tîm e, tu nizam em anca vê çav gilinê, vê çav em tovilê ser ev di hukum dikin. Bes emîn vê sibê em ke kinîse bielmin wek Mesîh li me nirî bi vê çav. Ino em bihone di çavê Xwedê de. Em jî vê sibê bielmin. Em li xokê xwe binirin, birokê xwe binirin bi vê çav, bi çavekî pok, bi çavekî pîroz. Mîlad nêzîk bî. Heger gemkê bi teelbînê di mîlad kafin, hedefê mîlad çi ye? Heger ge me dilê xwe de ro kiriye ser eşxosno û em dibêjin Mîladek ehla yom, Îd Mîlad Yesû. Yesû got, Bi gunehiyê te ve min te av kir, min te qebûl kir, min jiyanê ebedî da te, dorê te çi ye? Dorê te? Dorê te tu jî te av kir, tu ji min bielimê. Û emîn em ke kinîse û ke xedemet ê kurdî û kenais em ku nibin berî mîlad ê Mesîh û em ji mîladê Mesîh bielimin em vê çav li hev dibin. Ayetê dewnehe em ya niqtê diyê. Ayetê dewnehe em bi hev dû re bixwînin. Dibe ey in ey inna Allah kana fil Mesîh musalihan el alem binefsihi geyr hasibin lehum Okey bes ew ê din temam nakin lenî îşê gînde heye tolî ayetê. Geyr hasibin lehum xetayahum. Hevo çi ye? Hev hezkirin ê Mesîh e. Hev hezkirinê Xwedê ye tîcayê me. Hîro em ke tîcayê hev di dorê me çi ye? Hîn di dilî te de gi şexsekî navberê te şoş kir, ew tu jê hesesiyê bî, ew tu şono şorek te bi te re got. Hîn tu dilî xwe de ye ez kê bêlem bi wê êşekê bihesê? Nefs tiştê hîç tê re derbas bê ez kê nefs vê tişt bikim. Ez dixwazim ez te re bêjim mîlad nêzîk bûye em ji Mesîh dielimin hev ne dilê Mesîh e. Hev ne fikrê Mesîh e. Hev ne dilî Xwedê ye. Bi bîndinê Yesûa el-Mesîh, Mesîh çavin ecerb me dê û dilikî ecerb me dê em çû kanibin bi hevdû re teamul bikin. Emîn. Emîn. Okey, ê dudiyê, niqteyê dudiyê. Bergiyo ji bîr meke. Em çû kanibin em jî hevdu av kin û em bi vê çav li hevdu binerin. Ê dudiyê. Ayet 26. Nefs ayet ê berî vê me xwend. Dibê îze nehnu min el an min re bixwînin îze nehnu min el an la na'rif ahadan hasab el cesed ve in kunna qed arafna el mesih hasab el cesed lakin el an la na'rifu ba'd. Yonê çi? Ez zanim fehm nebî bes yonê çi? Bûlos fehmî kinîsê dike, dibê me, em, ke şexsiyen berê me li Mesîh dinirî, Mesîh ino hew li wî mêramê ye û Mesîh hot ke pêxemberek hot û û her pêxemberek wekî hot ji ummetê xwe re. Dibêje em bi çi difikirîn? Em bi cesed difikirîn. Bes noko em nikonin bi cesed bifikirin. Wextê me Mesîh îxtîbar kir di heyatê xwe de û me zanî Mesîh hatiye manê bi qurban bê manê me, em noko ne ser cesed ser Mesîh difikirin, em çi ser Mesîh difikirin? Em ruhiyen ser Mesîh em difikirin. Em ruhiyen ser Mesîh difikirin. Yanê Bûlos dibê tefkîrê me hat xeyrandin. Meselen berê berî îmanê heger me kesik bidiyo me digot, Xêr e loma cehal Xwedê xêrê gên dibide îşikî heye hotî ye. Xêr e hesebe cesed. Hesebe cesed. Û heger gi kesik dehe salo tê kinîsê, heger gi tu ne xeyrî bê, tu îno nokê vê kes hotiye xeyrandin. Alo. Ez şexsiyen gi ez nehatibim xeyrandin, îxtîbar min îxtîbar nekiribê, ez îno nokim kesî din hatibê xeyrandin, lê enî ez Nehatime xeyrandin. Bûlos dibêje, Berî ez Mesîh îxtîbar kim, berî ez Mesîh nas kim, min ser gindi difikirî cesediyen. Lê niha wextê min Mesîh qebûl kir û min îxtîbar kir di heyatê xwe de, ez nikarim cesediyen ser Mesîh bifikirim û nebe ser Mesîh, ser qiçkê Mesîh jî. Di mîladê Mesîh de. Milo em ser hev du hukum nekin filon kes ji kîjan aîlê ye. Filon kes çi xwendiye, xwendinê te çi ye? Tu zanê bixwînê ew tu nizanê bixwînê? Te bî çend sal tê kinîsê? Em ne bi vê fikir ser hev du difikirin. Em bi çi difikirin ser hev du? Wek Mesîh ser me fikirî. Fikrê me ser Mesîh û ser hev du werê xeyrandin. Vê şûr vê. Hecano ne seyîdet bi evdor rû dinin qehwê vedixwin. Hih! Evê şûr vediye. Hev şûr çi dike di hindir dilî kesê pîşê te rûniştî de. Em mewduekê vekin, em wekê teslîm bin. Elmuhim. Filê, hew nêzîk e. Filê, bikûn te tişt negoto, eno te tişt pîs negot. Filê, tu dibê çi? We dî hebû, bi hemû saetkê te dayîn kir. Xêr e, yanî tefkîrê me ser hev di, tiştê ê em ser hev di difikirin, ne wekê fikirê Mesîh ser me fikiriye. Ma oyatek yazmış kiri bir bes. Okey, ê noka ez ê rastî werim. Okey, ayet 10 û 6 do bibînin, ayet 10 û 6 do dibêje إذ كان أحد في المسيح آيات 10 û 6 إذ كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة. Ez 10 û 7 ev delîl çi ye? و ترکیز kiriye. Okey. آیت 10 û 7 dibêje إذ كان أحد yanî heger gim Mesîh di heyatê keskî do hebe ew kesî Mesîh qebûl kirî di heyatê xwe do hew xelîqok ne wek xalîqê berê ne wekî fikrê berê ne wekî nazrê berê ne wekî berê nofkirê wek berê deynokê tefkîrê gindi ê berê çû هو خليقة جديدة. يريد خزم از وينم بيري خو وينم بيريتا. د ميلادي يسوع المسيح دو ام بين خليقة جديدة. فكرة باري نظرة باري ما سر هفده حكم دكر تشتي ام سر هفده دفكرين چو وك بولس دبجه ما باري بجسد گنده نوز دكر بس نوكون نو تعامله ما بفدرو باري تشتك بين نوكو تشتكا فهو الاشياء العتيقة أشياء العتيقة وقت شو؟ أشياء العتيقة وقت شو؟ الحركة جماعة دلي خو فادي أشياء العتيقة مو تشتن مويا؟ بري ميلادي مسيح عم في تش دلي خو دارخن تشاكن أشياء العتيقة قد مضت شو؟ فهو الكل قد صار جديدا شعف عجاربي فكر عجاربي دل عجاربي نرين عجاربي خيرا مسيح ام ششتن بخوینه خوی پیروز باورمندن جبروه پر دلالن نه لاني هاو رندن شكيجن عائلة نو لاني فون اشخاص مسيح اختيار کرو گندیو ششت بخوینه خوی پیروز. بوه چاف بس بالخو بنارا تخليقك عجارة تخليقك نوية. تی ایمان دکه وشور؟ تی ایمان دکه؟ تی ایمان دکه؟ تی تشنات حياتي خود شخصيا تدبينه؟ اره او نو؟ نقطة السيا سكن نقطة كم بكم؟ أنا وقتي الرب يباركك ما تتأخر علينا. المهم آيات دو بنج نفس مقطع أما في مقطع أمدار نوتين دبجي هو مات لأجل الجميع كي يعيش الأحياء فيما بعد لا لأنفسهم بل للذي مات لأجلهم وقام. معلش هم جوكدن بخوينن؟ أحبا خوك بروكيمان أشخاصين زانن بخوينن. لآيات سيركن لأني قوات دشوري خودي دوها. دبجي. Amîn. Yanî Mesîh li ber me dielmînê. Gerek em çi bikin tîcehê kesî hember xwe? Mesîh manê me çi kir? Me xizmet wî kir, lê wî xizmet me kir. Ekîd? Em îdia kin. Mesîh wî xizmet kir, lê me xizmet wî kir. Gerek em çi bikin? Ya hûn malalî. Gerek em jî xizmet xêncî xwe kin. Yanî ne gerek timî kes xizmet meke. Gerek dorê min bê, dorê min bê, niko hûn dibînin em weaz do ser çi terkîz dikin? Em ser dorê Mesîh terkîz dikin û em ser dorê me terkîz dikin. Hegir gi me ser Mesîh xwend, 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 xwend û hegir gi me nîno ser dorê me tişt fêde nedî. Okey? Ji ber wê Mesîh ji me re xeber dê, dibêje ez hatim min xizmet kir, ne manê wîn xizmet min kir û paşê gerek wîn çi bin? Teellemû minnî. Ji min bielmin gerek e wîn çi bikin. Vê vê ayê cem xwe yozmîş bikin, ma rind manê wîn teşwîş nebin, wîn mal wîn konin bixwînin. Di Filipî di du de ayet 4 û 5 ve dibêje dibêje ne her kesek binirin çi ji nefsê min re heye bel kul wahid ma huwa lil axarîn felyekun fîkum hazel fikr. Gereke em bielmin, em ke kinîse gereke em bielmin, em xizmet hev dikin. Vê fikrê ê ê eno etim el nîvê me kesik were xizmet min ke, Mesîh di Filipî de dibêje liyekun fîkum hazel fikr. Em ber el alemê em timî difikirîn em mustehiq in kesik me re bêje bravo. Em mustehiq in kesik me re bêje erê filan jî hebî. Xêr e me timî dixwest. Nefsê me vê tişt dixwaze. Bes Mesîh dibêje wîn xelîqok ecar in. Wîn xelîqok nû ne. Fikrê ê Mesîh li ber me dielmînê dibêje tu mubaderbe tu xizmet ke. Meskine kesik were û xizmet te ke. Îro dixwazim Îro dixwazim hûna tu şexsiyen bifikirê. Tu çû konê xizmet xêncî xwe ke. Tu çû konê xêncî xwe tecrîa bike. Çû tu konibê ji xêncî xwe rol mêke. Çû tu konibê şexsekî şexsekî qîmetê ginde di pîşê xwe ke. Vê tişt qolo ye? Eheba vê tişt qolo ye? Yanê meselen Sureyya ji te re lê xist got Sureyya werî îxasê xwe bibe. Te bi Sureyya re bêje Sureyya heger gi kes heye xêncî min wên ki kinîse dibînin mihtac e ez dibêjim pê din wî. Çi? Erê xêr e. Lenî enes en ez ne be ser xwe difikirim ez ne be ser qiçkê xwe difikirim. Lenî Mesîh li ber min eliman Mesîh li ber min eliman Ez konibim tiştê cem xwe, eger gi du çokat cem min heye, ez çokatkî bi xokê xwe dim. Ez çokatkî bi rokê xwe dim. Ne du çokat li cem min hene û ez dibînim kesek sor e û ez dibêm Rebî berke. Rebî berke gên du germ nake. Reb Salih germ nake. Xwedê te pîroz bike gên du germ nake. Çi dixwaze? Emeliyen heger gi du du cem te heye, tu bêje no. Wow! Wow Xwedê me çiqas pêroz e. Wow ana tiştik ji fikrê me, ji dilî me tişt nemînê xêncî fikrê Mesîh. Berê cem şeş qozik hebîn gi qozkek din dihat ê min lo hebê. Ê lo tema kesî din xêncî cem ginde tune ye. Ê simît cem e sipi diketinê min lo hebê. Erê bes kes heye şêkir û nizam çi dixê qiçkê gende. Temo Xwedê me dibînê. Xwedê heger wextê me dibînê em çavkur bin, çiqo tişt me bir êl me bi zêr bê. Yanî em konin ji xwe re bi hevdu bikenin, bes em nikonin bi Xwedê bikenin. Bikûn şi'riyê cem e tiji mûnê ye, tiji nizam çîk e. Tikê îxasê bê okê bibe. Ê min lo hebê. Ê bes temo gerekê têkevin aîlak din heye. Di malekê de diîşê ritûbê û filan. Heftê çûnî min vîdyok dî aîlok li malekê rûniştiye, tu nikonî pênc deqo di hundir de bisekinê. Ji ritûbê û ne kereba û nizam çi û hemam nefs di ûdakê de erê ez xwestin hene wed'ê gindi pir çetin in. Bes wîn zanin em çi elimîn? Em elimîn em mesûletiyê ser xwe çekin. Xwedê pê dê. Bes ne tu li wê Xwedê ye? Xwedê bi te dê. Bes ne tu qîzê Xwedê ye? Çi sekiniya? Çi sekiniya? Xelk birçî bî, xelk rehet bî, xelk nexweş bî. Mesîh bi telemîz wer got, Çi li cem we heye? Bes du nan. Bes pênc nan û du mosiya va. Çûn cem wê jinik, jinik got çi? Hah, bigire. Xêr e? Ê ne Mesîh bi me re ye. Hew zanê ekê çi bike. Wextê vê sîqet li cem me çêbê di hindir dilê me de çêbibê, Wextê vê sîqa di hindir dilê me de çêbê, Xwedê me bereket ke edaf. Bes tala me Xwedê dibînê, Xwedê didê me û destê me uhûno kî ye? Maqûl e hîro, maqûl e hîro tu teno genim biçînê pênc simbil ji te derkefin? Maqûl e tu teno genim tu biçînê di kêleka bi diro pênc simbil derkefin, ez dixwazim te bînim simbilek û tê do dehe tene hene. Bes wextê tu pênc teno biçînê pênciyê derê. Yanî pênci tene. Xêr e? Xêr e Mesîh, xêr e em ser kinîse ehad ehad em kom dibin, em dibêjin em kij Mesîh bielmin û fikrê Mesîh di hindir dilî me kevê. Liyekun fîkum hazel fikr. Ji ber wê hebe her tiştik gerek bi me re çêbî û em tê re derbas bîn. Gerek e em ser xwe bifikirin. Hev fikrê min e lê fikrê Mesîh e. Heger ge Mesîh şûnê min bo gerek çi bikirim? Meselen heger kesik musaedokê ji te dixwazê. Meselen meselen Heger di tek bo zing cem te hene û ecor hot û destî te norê vê di tekno tu bifroşê. Û tu telefîn yek dikê tu dibêjî wellahilazîm wellahilazîm ecor bi ser me ketiye. Xwedê kê çû me bereket kê. Coro Xwedê bi virro me ro bereket kiriye. Xwedê dibîne ew nobîne. Ha? Saksa hecan û royê hedê Xwedê me re çi dike? Me re dihezîne. Ji ber wê hino di mîlad do, di mîladê Mesîh do hino em oçiq bin. Wek em oçiq in, wek hino em oşkera ne li pişê Xwedê, em honokî bin bavdor o. Tune, tune, wellahilazîm serî Xwedê nizan çi naxwaze. Yanî Xwedê em îbadet dikin Xwedêkî heqîqî ye, ne Xwedêkî muzeyef e. Xwedêkî dibînê, ne Xwedêkî hindo ye. Amîn. Amîn. Pir coro heye me got ya Reb tu min bereket bike û Xwedê me bereket kir. Sah? Xwedê me bereket kir. Pir tengî hebîn Xwedê me jê derxist. Pir tiştin hebî û Xwedê hino di êgir ro em derbas kirin. Bes heger gilê tê gilê tê kesek li qopî me dixê dibêjê Bîmeno tu qîzê Xwedê ye, bîmeno tu li wê Xwedê ye, bîmeno tu derê kinîsê, bîmeno hezkirinê Mesîh tu zanê. Ez di vê tişt re derbas dibim. Ku ev kinîsê re deng kim. Tu xêr bi xwe re deng nakî. Dûrê te çi ye? Di ku de Mesîh got bib cem kinîsê? Dê Mesîh dibêje min lo fikrê min vê fikrê ê berê tu xelîqok nû ye vê fikir çak e. Telemîz li hevdeh heyrîna em kê çû vê xwarin bi vê miletin got yalla. Fermû. Lenî xêr e. Em niko em em nikonin bidin. Em nikonin bidin. Em tên dibêjin çi? Ko. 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 Dema berê şoşiyê ê jino hebîn vê re digotin dûr dûr derdorî gende hebîn ha. Elwan bîn, zexrefê bîn, dûr ha. Her kesekî sonduqek o honokî çêkiribî. Heger ki kesekî hediyok dido yek û din dikirinê, zirotine. Ê yek bi qurbon kiro yek bi yekê do. Bi qurbon kiro. Ê coxî te ne Xwedê ji te re dijîne tu jî bide. Ê milo hebê yarê lûnî fûşî û kes ku ê bes e tu kê çi bikê? Tu salekê du sal bi serî xwe dî xelas nabî. Bide xencî xwe. Tu jî hano wek Xwedê hediyê didê te, tu jî vê hezkirinê Pêş xêncî xwe ke. Erê, lenî hew adil e. Amîn? Amîn? Êxir niqte pênc deqo midin waad soz min xelos kir. Êxir niqte niqtê çorê çû Mesîh em li hev di honîn bi Xwedê re em Mesîh em li hev honîn bi ezmên re gereke fi'lê me bêli bike pirtirî dengkirinê me. Pirtirî dengkirinê me. Bi çitûnî bi çitûnî Încîl ber me dielmînê dibêje Tûba lîsani'î es-selam li'ennehum ebna Allah yed'ûn. Încîl Metta 5 ber me dielmînê dibêje Xwezî û hêvî li wê dilno ê dilîgên dil ser oştiyê ser silometiyê ne û ê dixwazin silometiyê çêkin li enî hewno qiçkê Xwedê ne. Dûrê me, dûrê me çi ye li tîcehê ino vê tişt di ef'alê me de bêli bike? Mîlad nêzîk dibe, em ji mîlad dielimin. Heger gi kesik rehet heye, kesik borgiron heye, em kêlekên di bisekinin. Ez û molbetê xwe. Ez pêş bigên dikim hezkirinê Mesîh dê lê Ez te re hûr bikim, hezkirinê Mesîh dê lê ez li kêlek te biskinim, hezkirinê Mesîh dê lê ez ne bi xwe bifikirim, lê ez bi te jî bifikirim. Hezkirinê Mesîh dê lê ez ser te bifikirim, ne bes ez ser xwe bifikirim. Hezkirinê Mesîh dê lê heger gi pir tişt cem heye ez ne pêvo girêdoyî bim û ez bibînim xokê min mihtoc e, birokê min mihtoc e. No, hezkirinê Mesîh dê lê ez bidim. Wek Xwedê didê min ez jî dibên wek Xwedê do min ez jî didim. Mîladê Mesîh em pir tişt jê dielimin û heftê tê ekîd em ê pirtir ser deng kin. Em kê hîn çi bielimin ji Mîladê Mesîh. Ez dixwazim wano bi şekl serî ez wînim bîrê te me çi deng kir. Niqteyekê me deng kir ser musalaha û xifran. Musalaha we xufran, Mesîh em li hev, bi xîlalê Mesîh re em û Xwedê, em û ezmên li hevdu hotin, hev dûrê me ye. Em jî cisrik bin mobênê hevdu. Em cisrik bin mobênê hevdu û em hevdu of kin wek Mesîh em of kirin. Em mistehîl bîn? No. Wextê ez xwekî xwe of dikim, ez birokî xwe of dikim, ez dibê Mesîh tiştê te ji ber min vo kir. Tu kê zanibê Mesîh ji ber te vo çi kir? Binire wextê kesik tiştekî tîcehê te dike, binire çiqas or bi dilî te dikeve û tu nikanî av bikî. Xeyal ke rixmî git tiştî Mesîh çû em av kirin. Hezkirinê gindin miqyasê gindin divê tişt de tê bêle. Hevo el-musalaha We Gufran, tu sefîr e, tu qîz e, tu lowa ji Xwedê re. Ê dudiyê, fikrê me, nezrê me ser hev di werê xeyron din. Ê sisiyê, em neîşin ji nefsê xwe re, lê em biîşin ji ê hember me re jî. Ne bes ji nefsê xwe re. Ê çorê û ê toliyê, me got çû vê hezkirino bi ef'al bê bedelî dengkirinê. Mîlad ne bes dor e, mîlad ne hediyê ye bes, mîlad ne bes zînê ne, lê mîlad dil tên bêla. Dil, dil. Min zanin hano çû cîkî şevreş bê, berê li hano li gundo, berê li gundo kerba qut dibî te hano li ezmên dinirî stêrk. Me digot yala kîkê kî pir bihesibîne, kîkê xelos kê. Ew em ke qiçik bîn. Yala kîkê kîkê çiqas lûnikî rin bî wîn zanin. Wextê qiçikê Xwedê şorê Xwedê li erdê biîşin nefs û enan di çavê Xwedê de tên bêla. Her kes li vê malê, her kes li vê şorayê her ti ti şewq didê. Entum nûr el alem. Mesîh bi me re wa got. Mesîh bi me re wa got. Ji ber wê Berî em harin, em dixwazin ternîmoke dibêje Li'enneke mutte li'eclî, ji bo min tu çû ser xaçê, gunehê min te rakirin. Emîn? Ku em hano bi hevdu re li pê bisekinin, em tebîr kin hano ser eşwaqê xwe, ser hezkirinê ê Mesîh di hindir dilê me de. Paşê em ê bi hevdu re li mêk kin û oxira we xêrê be. Weno vê kelîmet ku em bi hevdu re tebîr kin. Weno em çavê xwe bigirin bi rihî li mêkirinê. Bi rihî sala bi rihî li mêkirinê. Hino vê kelîmet em li wê bikin û em e'lon kin, Ji bo min tu çû ser xweçê, gunehê min te ro kirin. Ez ji te hez dikim, ey Xudan, ez ji te hez dikim. Bêle ez di mîladê te de ronohiyê te bim ser erdê. Bêle be wek te ho te xizmet kir, ez jî ku nibim xizmet kim. Bêle be ez ku nibim ji xêncî xwe re bieyşim, ne bes ji nefsê xwe re. Bêle be ez ji xêncî xwe re av kim wek te min av kir. Wê çoxê kelîmetê me sidiq dertê ji bo min diçû ser xweçê. Gunehê min te rakire Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir ey Xuda Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakire Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir ey Xuda. Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim ji dil da. Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim Ji dil da tu dest pê ke tu dawî ye. Tu nanê da ket ji ezman. Bi xwîna xwe spaqij kirin peymanek nû. Çêkir ji bo me Tu dest pê ke tu dawî ye Tu nanê da ket ji ezman Bi xwîna xwe spaqij kirim Peymanek nû Çêkir ji bo me Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim. Ji dil da ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim. Ji dil da ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim.